joto no, aini mmung khe Angel Wairem. Phainai sajih saktham wo Toisa Rangchak para wo chini YBA Foundation keha program tor tongnai. Aro wo nung bai ang joto no phai ye buising phi nai, akhe panda no mchang ri nai bo panda wo nang no kaba ou. Aro wo chini gbangma chief guest rao mannang bromnang rao phainai, hing khe actor, actress rao pho no phainai, singer rao gbangma broi bai chla bai phai ye aro perform khe phainai naithaoma bai mchangma khe ye. Hing khe nang joto no ang pal saimo le aro chung je mainai rao le thanng ye buising nai, akhe chung keha Bru bsamo dei chini Bru ni phrungmo kaham no chung thanng ye khna yag nai bai, aro wo buising yag nai, akhe joto chung abo panda no paithaoh ya ha ni mchang ri ye chung klong khe ye phainai panda khe nang joto no ang kaba ou. Kha bai khe joto phai nai ba panda wo khe ye nang no ang ma sa ou, akhe ang asa khe ou chung joto aro panda wo thanng nai, mchang ri nai, jati ni kautma kaham chung khna nai, tere chung haba kamai nai hing ye nang joto no ma kaba ou sei. Khulum ha nang no, akhe khakchang ha.